Kāti hā e te iwi, hei wetewete ake i ngā take hākinakina o te wā, kei tōku taha tēnei mātanga hākinakina a Tūmamao Harawira, tēnā koe Tū. Ā, tēnā koe Scotty. Hei te pō nei ka pakanga te kapa pōtae pango ki a Āwherika ki te Tonga i roto i te whiringa whānui o te whakataetae rangi kotahi o te ao. He take rānei o te wawata, kāre rānei he taka, take o te wawata mō tō tātou kapa? Me kī, te tīmatanga mai o te whakataetae e hia marama, ā, wiki ki muri, e rima mara, ā, wiki ki muri, ā, e tika ana tērā kōrero, kāre he paku aha, ā, mō te kapa pōtaepango i tēnei whakataetae, engari, taka rawa mai kotahi marama, ā, kua rerekē te kōrero. Ā, kua, kua whai tūnga tēnei kapa i runga anō i te pai me te pakari o tā rātou tākaro. Nō reira, e tika ana kia mihia rātou. Kia mōhio mai anō tātou, kotahi nahenahe te kapa koretake ipu o te ao, tua atu i te kapa Ōpango, ko te kapa Awherika ki te Tonga mō te taha ki te kirikiti. Kua roa ra e hia kē nei ngā wā tēnei kapa e taka, taka ana ki te hē. Nō reira, he tohu tēnei, he tohu pai tēnei mō te kapa Pōtae Pango. Tāku e matapaetia ana, Ka wikitoria rātou. E mea ana koe, kei te whakataetae tō tātou kapa ki Āwherika ā te pō nei? Ā te pō nei, ā. Ka whakataetae rātou? Āe. Nē? Ka whakataetae, ka wikitoria. E mihi ana ki tō, te kaha o tō ngākau pono ki tō tātou kapa. Whutupōro, kei Twickenham ā te kapa whatumoana a te Rāhina, te atapō o te Rāhina, wā Aotearoa nei tāku e kōrero atu nei. Kei te pakanga rātou ki ngā Sharks. Ki ō whakaaro e tika ana kia haria tēnei tākaro ki Ingarangi rānō? Ko, ko te, me kī, te iho o tēnei take, o, o tēnei haerenga, me kī, ko te whakatōpū pūtea. Kāre he, he, me kī, he wāhi tākaro i konei, pēnei rawa te nui. He tohu tēnei akene pea mō ngā rā ki tua, akene pea ka haere ētahi atu kēmu whakataetae 15 ki tērā momo wāhi ki Uropi tākaro ai, Whakatōpū pūtea, kai reira te tokomaha o ngā tāngata, te mātatorutanga o te tangata ki te mātakitaki i tēnei kēmu. Tā te mea ko te taumata Super 15 kai runga noa atu i ngā taumata katoa o Uropi. Nō reira, ki au nei he mea pai tēnei, he mea whakatōpū pūtea mā te kapa Crusaders, ā, me ngā toenga o te aituā i, i Ōtautahi. Me te aha kei reira te pauna, nē, kei reira te pauna. E hoa, kua whakawhiti mai a Saint George ki tēnei taha o te Waikiri, ki te haukerekere i tō kapa i ngā tama toa a ēnei rangi whakatā nei. Kei te karakia koe kia kore e pērā rawa te kaha kōhurutia o tō kapa e Saint George? E mara, kia mōhio mai koe. O ngā pou mua o tērā tau, ā, mō te kapa Saint George Dragons, kotahi nahenahe e tākaro ana hai āpōpō. Ko. Ko Creya Nahenahe tērā kai roto i te kapa, kua, kua mate haere a Ben Hornby, ki au nei, ka taea. Mō te rua wiki ahau e, e kī pēnei ana, ka taea, ka taea, engari ki au nei, kaha whakapono tonu ahau ki tēnei kapa, ā, me ngā āhuatanga e pā ana ki tō tātou kapa, tō tāua kapa, te Kapa Warriors. Tō kapa. Manly tōku kapa. Poitarawhiti awa wā tino poto noa iho ngā kapa o Aotearoa e pakanga ana ki ngā kapa o Ahitereiria i ēnei rangi whakatā. Ngā kapa o Aotearoa katoa? He tino pātai tēnā, he uaua ki te whakautu i tērā pātai. I runga anō i te āhuatanga, arā, ko te tīma ngoikore o Ahitereiria e pīti ana i te tīma toa o Aotearoa, nō reira kāre au i kī pēnei ana katoa, engari kai reira tonu te whakapono o tātou o Aotearoa ka whakawhiwhia rātou ki te toa. E noho koe ki runga i tō taiapa, e hoa, e noho koe ki runga i tō taiapa. Tūmamao, tēnā rā koe. Kia ora.